Domingo 12 de enero, Fresno, California, en el River Park. Está la gente en el 4302 North Blackstone. Ahí arriba les voy a poner la dirección. Los mexicanos siguen apoyando en contra de la redada, en contra de la migra. Ahora se encuentran en Fresno, California. Compartan, sigan compartiendo. Mándenle este video a toda la gente que conocen. Hagámoslo saber. Los mexicanos seguimos unidos. Fresno, California, en River Park sobre la Blackstone, 4302 North Blackstone. ¡Viva México! ¡Woo!